Assalamualaikum. Aku punya kuisi. Oh, dari mana tuh belinya kuisinya, Nak? Belinya di Besi. Di mana belinya? eh, Coba liatin ke teman-temannya. Kuisi apa tuh? kuisi kuda poni. Oh iya. Nicole. Hah? Nicole. Namanya Nicole? Iya gitu? Mm-mm. Oh, kok Bunda nggak tahu ya anak-anak? Oh, anak-anak anakku. Selain kuisi, kamu punya apa lagi? Punya banyak cincin. Cincinnya coba lihat Bunda. Oh, cincin berapa nih harganya ya? Ini Mahal banget deh dari kayaknya. hadiahan. Oh, dari Punya hadiah. kuisi. Oh, squeeze-nya gitu-gitu ya. Tapi kok kepalanya nggak ada sih? Tuh copot ya. Udah di sini. Udah kayak gini. Terus cincin squeeze apa lagi punyanya? Ikat lampu. Ikat rambut tuh teman-teman. Sama ini. Oh, ini bagus banget kupu-kupu ya anak-anak kita pakai ya. Enggak. Kenapa sih? Coba sebentar aja. Ya ini Nicole. Ini Nicole. Nah ini Coba entah 1, 2, 3. entah apa yang merasukimu hinggakan di hatiku dulu sayangmu. Sungguh-sungguh. Oh, squishy-nya bagus ya. Ya ini warna biru, Terus ini warna pink, dan ini warna pink, ini warna pink, ini warna pink. oke, udah dulu ya teman-teman. Ya.